Meu Deus do céu! Ai, não! Opa. Ai, que top! Puxa vida! Nossa senhora, agora gelou o coração! Será que não tem isso? Noses up in the air. Oh my God. Oh, it's an accident. Oh, you're filming it too. Oh my God. Oh, oh no. Oh my God. Oh my God, you're filming it. Oh my God. Oh my God. Oh my God. You filmed the whole thing. Oh Lord have mercy. Meu Deus do céu, meu Deus do céu! Oh, meu Deus! Como é que levou essa manobra? Puta, eu falei brincando. Meu Deus, como é que levou essa manobra? Meu Deus, que mar... Mira, é perueta, era? Ou não, aí não pode porque vai mais bajito. Pero era quando se levou? Quase! Ai, não! Vai, guarrana! Hanging upside down on a barbell or something, the strength to get right back up again from the hang down position where your knees are locked. Takes a lot of stomach. Okay, add to that a forward speed of 110 miles an hour. You're facing that wind. And then you have to fight the wind, and then you have to get yourself back upright. Now, you think that Jane is going to disappear from us. Now, she's still on that far side. Keep an eye on Jane. Keep down. An eye on Charlie. Watch this. Jane Wicker sitting on top of the world. Oh, no. Oh, Martin, get away. Get up. Yeah.
conseguiu fumar? Fumou, você tirou foto? Pega pra lembrar ali, ó. Vai, levanta pra chão, vai pra aguarda! Caiu! あの
그거 많아서 아셔보시고 그렇구나.